Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Selamat menunaikan ibadah puasa. Alhamdulillah, mudah-mudahan puasa kita lancar. Nah, pada bulan Ramadan yang mulia ini, apa kata konten yang kita berikan ini dekat dengan hal-hal ibadah. Semoga kita mendapat manfaat dan pahala daripadanya. Oke. Jadi dalam melakukan ibadah sebesar ibadah puasa ini, soal kesucian itu sangat penting. Bukan saja kesucian minda, kesucian hati, kesucian diri dan jiwa, tapi kesucian persekitaran kita. Apatah lagi kalau ia membabitkan kelompok yang besar, satu kampung atau satu daerah atau satu bandaraya. Jadi hal ini bukan hal yang kaleng-kaleng. Apatah lagi pula kalau kesucian berkenaan membabitkan najis yang bukan mukhafafah, bukan mutawasitah, tapi najis terbesar, yaitu najis mughalazah. Apa yang saya coba sampaikan ini adalah tentang isu pasar besar Kota Kinabalu yang di hujungnya terdapat pasar khinzir. Oke lah, supaya saya punya tekak tidak sakit, kita gunakan istilah yang biasa orang Sabah panggil lah, ya, ataupun pasar babi. Seperti yang kita sudah maklum saudara-saudara sekalian, pasar besar Kota Kinabalu atau pasar gantung, bagian pasar sayur itu ya, di bahagian hujung utaranya yang dekat dengan bangunan Indra Sabah menghadap pergi Tugu Todak sana terdapat pasar babi. Oke, jadi sebelum saya membahas lebih lanjut, seperti mana channel saya punya style lah, kita bahas tentang sejarah pasar besar kita ini dulu. Kalau saya tidak salah, saya tidak merujuk mana-mana, tapi saya dengar daripada cerita orang tua-tua lah. Pasar besar Keke, pasar gantung ini didirikan pada awal tahun 1970-an. Boleh jadi 71 atau 72. Dan kemudian pembinaannya selesai 1,5 tahun kemudian. Karena salah seorang pakcik saya merupakan orang yang bekerja membuat kedua-dua pasar. Bangunannya dua ya. Pasar besar yang panjang, pasar gantung yang ada 2 tingkat, dan pasar ikan yang berbentuk 3 segi. Kononnya reka bentuk ini diilhamkan daripada Gunung Kinabalu dan Banjaran Keroke. Memang kalau kita tengok dari jauh, waktu senja atau waktu subuh, reka bentuk dia memang macam itu. Jadi pertimbangan yang dibuat oleh pihak Majlis Perbandaran pada masa itu adalah meletakkan pasar babi ini di bahagian yang paling terpencil dalam struktur bangunan berkenaan. Dari segi susun atur, dulu ataupun sampai sekarang, kita ada pasar daging di hujung paling selatan. Kita tidak ada tangga di kiri kanan dulu, tangga di tengah saja. Jadi pasar daging diikuti oleh pasar beras. Dulu pasar beras pakai guni, pakai cupak, satu-satu timbang pakai suput dia panggil. Bukan zaman sekarang ini kita membeli pakai kilo terus, tidak. Dulu pakai timbang. Lepas pasar sayur, kemudian di tengah-tengah ini ada orang jual ayam atau telur. Kemudian di bahagian atas, kiri dan kanan ada section makanan. Ada yang halal, ada non halal. Kalau dulu yang halal semua di bahagian kiri, di bahagian utara, bahagian selatan, bahagian kiri ini adalah yang halal. Di tengah-tengahnya tempat orang jual baju, kasut, dan beberapa peralatan harian yang lain. Saya masih ingat dulu saya selalu naik pergi sana beli pomade. Sekarang pomade, dulu dipanggil minyak rambut A1, harga 60 sen, bikin rambut pacak-pacak macam duren-duren. Zaman saya dulu sekolah lah. Jadi tuan-tuan, memang baguslah perkiraan yang diorang buat untuk meletakkan pasar babi tersebut di hujung sebelah utara. Karena dulu penduduk di pulau-pulau ini tuh tidak banyak. Satu, kedua, penduduk yang tinggal di bandaraya Kota Kinabalu 80% adalah daripada suku etnik Tionghoa. Jadi kita beri kelonggaran supaya posisi tersebut berada di situ. Kemudian dulu, laluan dari utara, jalan Tanjung Lipat belum ada. Orang yang mau masuk Keke terpaksa limpah di Jalan Tuaran, pusing dari Karamunsing, barulah masuk daripada hujung Bandaran Berjaya pergi Keke. Pergi Panggung Wayang Kapitol ataupun mungkin pergi jabatan-jabatan kerajaan yang ada. Jalan lain yang digunakan adalah naik daripada Signal Hill. Ini saja 2 jalan. Sekarang ada 3 jalan dengan bukanya laluan pantai di Tanjung Lipat. Oke, jadi atas perkiraan tersebut memang wajar lokasinya di situ. Tetapi pada tahun 80-an, apabila di hujung 70-annya maksud saya, apabila bandaraya Kota Kinabalu tiba-tiba mengalami perekonomian yang pesat, pembangunan yang pesat, maka banyak pekerja-pekerja yang diperlukan untuk mengisi kekosongan di tempat-tempat pembangunan infrastruktur tersebut. Kita bikin bangunan-bangunan baru, jalan-jalan baru, sekolah-sekolah baru, banyak. Jadi jumlah yang banyak ini tidak mungkin tertampung tinggal di rumah sewa di Keke, karena pada masa tersebut sistem rumah sewa hampir tidak ada. Kebanyakan bangunan-bangunan di atas Sinsuran dan Segama itu diduduki oleh pemilik asalnya.
Kemudian bahagian sembulan ada sewa di rumah-rumah atas air sana, tapi sangat terbatas. Jadi apa inisiatif yang dijalankan oleh pihak kerajaan pada masa itu, Datuk Haris Saleh sendiri sebagai Ketua Menteri, adalah meletakkan mereka ini tinggal di bahagian pulau-pulau pesisir yang tidak jauh jaraknya dari Bandara Kota Kinabalu untuk memudahkan mobiliti mereka, membuat pembangunan infrastruktur. Jadi pemilik pada masa itu belum ada Taman Sabah ya, pemilik bahagian sebelah timur Pulau Gaya, yaitu Datuk Fauzi Lai, telah mengizinkan kawasan Torong Sendian diduduki oleh pekerja-pekerja tempatan yang datang dari daerah-daerah lain, dari Datu, dari Semporna, dari Sendakan, dari Tawau, daripada Kudat yang datang tinggal di situ. Kebanyakannya etnik Bajau Suluk macam saya, tinggal di situ. Jadi apabila keadaan ini terjadi sedemikian, maka kerajaan negeri sekali lagi dengan murah hati telah memberikan satu kawasan betul-betul di depan Tugu Todak itu jadi tangga, bukan jeti ya, tangga saja untuk memudahkan mereka berulang alik. Dari situlah mulanya pergerakan di bahagian berkenaan. Kemudian saudara-saudara, apabila sekolah yang ada di Pulau Gaya, dua buah sekolah besar ya, dengan komposisi murid melebihi 1.000 orang, yaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Pulau Gaya dan Sekolah Kebangsaan Pulau Gaya dibuka, maka keperluan mendatangkan guru-guru dari luar semakin banyak. Jadi terpaksalah guru-guru ini berulang alik naik bot. Pada tahun 80-an juga lah dipindahkan jeti tadi ke bahagian Pasar Ayam yang ada sekarang. Alasannya adalah kawasan di depan Hyatt, selepas Hotel Hyatt dibangunkan, berubah fungsinya jadi kawasan pelancongan. Jadi mereka tidak mau pelancong nampak orang-orang yang agak selekeh macam kami ini lipas-lipas di situ. Jadi guru-guru pun lipas situ. Bayangkan tuan-tuan ya, pergerakan di bahagian pasar yang dulunya jarang dilalui sudah semakin kerap. Dan rata-rata yang limpas di situ adalah umat Islam. Umat Islam yang jalan di situ untuk membuat aktiviti sehari-hari mereka. Kemudian apabila jalan Tanjung Lipat dibuka, sempat juga orang turun di KT. Dulu diturunkan di depan Hyatt. Ada dulu, bas-bas likas, bas besar, bas mawar merah itu semua. Turun di situ. Jadi mereka akan limpas di kawasan tadi. Sekali lagi, umat Islam lah yang lebih ramai. Dan pada tahun tersebut juga, akibat kepesatan pembangunan ekonomi, ramai daripada saudara-saudara kita dari China tadi sudah maju, mereka memilih untuk tinggal di bahagian ke timur sedikit. Di Luyang, Tanjung Aru yang agak orang cakap posh sedikit ya, uptown sedikit. Jadi kawasan Kota Kinabalu telah mulai disewa oleh rata-ratanya etnik Suluk dan Bajau dan Bugis yang berniaga di situ. Jadi nampak tiga etnik ini merupakan penganut Islam. Jadi apabila guru-guru yang beragama Islam dari Semenanjung pun sudah mulai lalu di situ, karena parkingnya di situ. Dia tidak parking tempat lain. Parking tempat lain dia kena cas, bayar dengan bandaraya. Jadi dia parking di situ, bayar RM3 satu hari. Mereka terpaksa melalui kawasan yang kita tidak tahu, wallahu alam, sama ada airnya kah, baunya, ataupun bulu-bulunya tertinggal di situ. Atas inisiatif ini, sempat seorang guru ini berbincang dengan saya. Pada masa itu saya masih sangat muda, jadi suara saya tidak dengar. Jadi saya berjumpa dengan Presiden Majlis Perbandaran Kota Kinabalu. Dulu sebelum Kota Kinabalu jadi Dewan Bandaraya, kebanyakan Presiden Majlis Perbandaran adalah daripada suku etnik Tionghoa, etnik Cina. Pada masa itu saya masih ingat, Presiden Majlis Perbandaran adalah Datuk Stanislaus Yi. Dia jadi Presiden MPKK sebelum Datuk Edlin Leong. Jadi saya jumpa dia personally. Alasan yang diberikan kepada saya sangatlah mengejutkan. Saya berhujah bahawa sekarang KK, komposisi orang yang bergerak dalam bandar, terutama di bahagian pasar, lebih 80% adalah orang-orang Islam. Dan saya buktikan, saya berikan contoh-contohnya. Dan ditolak mentah-mentah. Pertama katanya, you are nobody. Dia cakap saya bukan siapa-siapa. Kedua, kerana kamu tidak mewakili suara yang besar. Ketiga, dia berikan hujah yang sangat lucu. Dia cakap kalau you check, ini buku daftar pemilih pilihan raya, Dun Api-Api, karena pasar besar KK atau bandaraya KK berada di bawah Dun Api-Api. Dun Api-Api dia cakap 79% pengundinya adalah etnik Cina. Jadi itu masih dikira kawasan Cina. Jadi saya berhujah balik dengan dia, saya balas. Saya cakap, of course kalau kau tengok daftar pemilih, mereka akan datang memilih di Dewan Bandaraya sana ataupun di Sekolah Chunghua. Tapi mereka tidak tinggal di situ. Mereka tinggal di Happy Garden, di Lucky Garden, di Sekolah Konvent sana atau di Luyang. Malahan sekarang saya berani betting orang cakap tuan-tuan, kalau pergi KK, kita boleh kira dengan jari jumlah orang Cina ataupun orang bukan Islam yang melalui kawasan tersebut. Jadi ini tuan-tuan lebih kepada persoalan toleransi. Kita saling memahami lah. Kawasan tersebut sudah jarang dikunjungi. Saya yakin kalau pasar babi tersebut dibina di tempat lain akan lebih laris. Dan dari pemerhatian saya sendiri, kebanyakan orang yang berurusan di situ bukan pembeli harian.
lebih kepada pembeli-pembeli pukal yang datang dari pasar-pasar lain. Jadi tidak wajar lah di situ jadi pusat pemborongannya. Kan? Karena untuk kita umat Islam, lalu di situ kita tidak perasan. Kalau sendal ataupun selipar atau kasut kita bawa ke masjid, macam mana? Dan kalau kita sedar, kita harus melakukan pembersihan yang dipanggil sertu. Kita harus pakai air daripada 7 jenis tanah. Karena ini najis mughalaza, najis yang sangat besar. Jadi tuan-tuan, sekarang selain mobility, pergerakan orang yang semakin banyak di situ yang terdiri daripada pergerakan orang Islam, pada waktu senja, senja sebelum maghrib, tempat tersebut apabila si pasar babi tadi ditutup, tempat di depan parkir itu akan di-convert atau diubah suai jadi pasar malam tempat makan seafood. Saya yakin tuan-tuan, kebanyakan pengunjung yang datang ke sana pelancong. Rata-rata orang Melayu kita dari Semenanjung. Diorang datang makan di sana. Saya yakin juga mereka tidak tahu yang itu pasar babi di depan. Kalau diorang tahu itu pasar babi, saya yakin marketnya terus down. Mudah-mudahan diorang tidak tengok ini video. Oke, karena apa yang mereka nampak adalah pemandangan Pulau Gaya, Tugu Todak, ada kapal-kapal Pukat Tunda yang ada di depan itu yang mereka nampak. Mereka tidak tahu karena pasar babi di Keke tidak ada sebarang papan tanda ditulis itu pasar babi atau pasar kincir, tidak ada. Dia pasar saja. Kalau orang tidak tahu, buta-buta masuk beli, kita tidak tahu. Jadi tuan-tuan, saya mohon kepada pihak berkenaan, pihak Majlis Ugama Islam Sabah, MUIS atau NGO yang ada atau peserta-peserta Bajau Suluk yang ada ataupun siapa-siapalah orang-orang terpelajar yang nampak video ini, silalah kita berbincang bersama-sama, buat satu memorandum bersama-sama, kita minta kepada pihak Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Sekarang kita bernasib baik karena Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Bandar kita kebanyakannya terdiri daripada orang-orang Islam. Jadi saya minta hujah yang mengatakan bahawa kawasan KK ini berdasarkan daftar pengundi masih banyak orang-orang suku etnik Cina itu tidaklah digunakan pakai, ya, karena yang lebih penting adalah siapa yang lebih banyak bergerak di kawasan tersebut. Jadi saya mohon saudara, kita berdoa kepada Allah Ta'ala, semoga tujuan murni kita ini dipermudahkan. Oke? Selamat menjalankan ibadah puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.